K15! Dečki, daj to pivo od tije svetlita. Odmah. Batka, ima jedan vic, si bile Makedonec, Francuzin, ne, Makedonec, ne znam, ne mi tekna sve mi го kaže, ali nenormalen vic, padnah me od smeja. Dobro. Potrebe to da ti to desu videl takva bura, ko da plaća udatura, fiskultura, pošto beše Teško, daj još jedno pivo, ve. Odmah. zašto beše južda. Pardon. Batka, ima je mnogo dobar vic. Si bile Makedonec, Francuzin i Amerikanac, ne. Francuzin i... Gozdap, той бе, дай некој друг кажеше. Много добар виц, преска ми го кажа. Окей, бо. Ja detak što bi statovi od vlasta, sa pravita se seksat mnogo rano, porado je da ispofakeš beše doživlje. Dečko! Št! Daj još jedno vodu. Pošto beše dužda, zašto beše dužda, Batka, ima je vic, ama ludnica vica. Si bile Makedonec, Francuzin i Amerikanac. Aha. U stvari ne bih Makedonec. Ne mi tekne, ali nemaš pojma, padnah me od smenja, preska mi go kažem. Сега го забори. Ако ти текне край, после ќе имам. škola, obleči se pola, ti si život moj, oje. Možda mi izdaše malce, Dečko! Daj još jedno do jedan. stvarno beše mnogo ružna. Batka, i ti sveš da ti kažem, beše ružna, ali ima karakter. Абе, тоа ти е све за руку се, знаеш како е. Добро бе ти. Педали ќе бе крадеш бе дека, шо бистиш ти дека Зашо, стои ја бе? пија? Шо ја Зашо, бе, пиво? Батка? А бисквит? K15!